O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami ngan, tingka ne ing bayu ampong alang anggang tipan, pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man. Iti aduan mi king uli na naman Cristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Isaias. Ngana ning Ginu, magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na, mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medisporma ya, halus e ne itsurang tau. Dapot ngeni, mangapamulala la ring dakal a bansa, at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at aintindian itang bage ngeri ra pa dimdam. Ngara ding tau, ninu ing malyaring maniwala kekami king ipamalita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na tumubu yang anting tanaman a magyamut king malanging gabun. Ala yang dangalan o leguan man, ban kekatamu yang pansingan. Alang nanumang makawili king talasuyu na, ban lapitan taya mu sana. Lepas tanganan de reng tau at tinggian, pibatan na ing kaplas at kasakitan. Ala mang bisang lumawe king keyang kabilian. E taya pensingan anti yang alang kabaldugan. Makanyan man, ya ing mibata king kasakitan a kekatamung mangaintuliran. Ing sakit a sukat tamu sana ing memusan. Bala tamu king ing keyang kasakitan, parusang king Dios menibatan. Dapot mesugat ya uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya uli ning depat tamung e mayap. Ing parusang kayang pigdusan, yang kekatamung mekapaldan. Kinayap tamu uli da ring barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating. Ing balang metung kekatamu minarap yang sarili nang dalan. Dapot ing Ginu, tilutan nang dugpa king keyang talasuyu ing kaparusan, itang parusang kekatamung mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan na ngang mitmung katahimikan. E ya migsalita agyang metung mang amanu. Mengari ya king biserung tupa a malapit nang katatan. Mengari yang tupang malapit nang ururan, e ya migsalitang nanuman. Dekap de at sinintensyan, at kaybat lual ban patayan. Ala metung man a mikialam king meging keyang kapalaran. Pete re alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan kayabe da ring makasalanan. Kitkut deng kayabe ding taung ating pibandian. Agyamang ala yang depatan a kasalanan at e bitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan. Metung yang aying sakripisyu ing kamatayan na, ban ipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na kumaba ya bie, at king kapamilatan na ing parasan ku magtagumpe. Kaybat ning bie nang mitmung kasakitan, pasibayu yang mikakaligayan. Abalu na king e ya mewalang kabaldugan ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tututu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal alang-alang keting talasuyu. Patawaran ku la. Inya naman dakayanan keng lugal a mitmung dangalan, Metung a lugol busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kalusan a lub, dinaun na ing bie na at tinggap na ing kapalaran ding taung e mayap. Kinua na ing lugal ding dakal a makasalanan at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ikaw, Ginu, ing kakung lalapitan, e mu paintulut miras ku ing kamarinayan. Iligtas mu ku king kekang katuliran, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Ika ing miligtas kaku, O Ginu, O Dios, tune kang tapat. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Gewa ra kung kalibakan ding kakung kalaban, ding kasiping kung bale, makanyan mu naman. Karing kakung kakaluguran, metung na ku mang pitatakutan. Detang kaku manakit king dalan, e ra balu kung makananu ra kung lisyan. Mengari ku karing mete, king isip mebura na. Mengari kung sukal a karelang yugse. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku. Ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kalaban ku at karing mainggipit kaku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Pustan mung tumiman ka kening kakung talasuyu, uli ning lugud mung e kukupas, iligtas mu ku. Magpakatatag kayu ngan at siknangan ing lub yu, ikong manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing Ibala ku ing bie ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal a matas a saserdote a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisan metung a panamdam king ketang kaynan. Uling ya man, dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit ta king trono ning Dios, ba tang kamtan ing lunus at saup oras ning pamangailangan. King kekaba ning bie na keti sulip, miyain yang panalangin i Jesus, at menigapu yang masikan at menangis arapan ning Dios a makapagligtas king kamatayan na. Uli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios, bista man ya Anak ne ning Dios, mebiasa yang mamintu kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya meging penibatan na ing alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. I Kristo meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan, kamatayan king krus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. Ing Jesus, kambe ring keyang alagad, at delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin, atin metung a hardin, at ya ampon ding keyang alagad linub la karin. Ngeni i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita, uling maralas i Jesus at ding alagad na mititipun la karin. Inya i Judas, tiki ne ing metung a tapuk a sundalus at ding bante, at tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo, minta la karin, magdalang sulu at sulugi ampon sandata. I Jesus, anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret! I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni i Judas a menganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret! Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binie mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipa ning matas a pari, at apingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu nang alipan, Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ke wari inuman ing kalis a painum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus at ing trubene at ding bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caifas, itang minusuk karing Judio king karamtan king metung a katau, mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro, tikian ne i Jesus, at antimurin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita, kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro, melakuan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul, ngana kang Pedro, Eka, metung mu naman karing alagad ning taung ite? Mekibat ya, Ali ku. Ngeni, ding alipan at ding bante, pepatau lang dapug at karin la magsalab, uling marimla ing panaun. At i Pedro, atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari, pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na at tungkul king tuturu na. At i Jesus, mekibat ya kaya, Aku, king piyarapan migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagogas at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasalikut, e ku minyabi nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnangan mu detang mekaramdam king tuturu ku. Deti balu ra ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne, at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat ya Jesus kaya, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewakan na. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad at magsalab, at ing kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Ya, pepayalyan na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning metung a pari at kamaganak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana naman sinalabat, E ra ka wari ikit, kayabe na king hardin? Pasibayu, i Pedro, pepayalyan na iti. At kanita murin, tinalauk ya ing manuk. Ibat king bale nang Caifas, inatad da ne man i Jesus king Pretorio, abak a maranun kanita. Detang minatad kaya, e la linub king Pretorio, pota midungisan la at e la makapangan king Paskua. Inya liwala no pin Pilato at ngana karela, Nanung dadalum yu laban king taung ini? Mekibat la kaya, ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi ne sa dela keka. I Pilato, sinabi na pin karela, Kuanan ye ing dili yu at atulan ye agpang king kekong batas. Ding Judio kanita, ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mipalyari ita ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato, uli nita, pepasibayu yang linub king Pretorio at pepayaus ne i Jesus at kitang na kaya. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king kekang sarili, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Ing tau Judio ku, deng kekang sariling kabalen at deng pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu waring depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwaran na ku sa, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu ta ing katutuan? At inyang asabi na iti, liwala nong pepasibayu ring Judio at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot atin kayung kaugalian a ibulus ke ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri ye ngening ibulus ke ing ari da ring Judio? Kanita, ila ngan kinulyo lang masikan ngara. Aliwa ing taung iti, nune i Barabas! Ngeni i Barabas, metung yang tulisan. Kanita i Pilato, pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus, miliko lang metung a koronang suksuk, pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya, ngara, Bapu, Ari da ring Judio! At penampaling de. I Pilato, pasibayu yang linwal, at sinabi na karing Judio, Lawen yu, iluwal ke kekayu, ba yung abalu king aku, e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang tusuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawen ye ing tau! Panakit da kaya ring pamuntuk a pari at ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan ye ing dili yu at ipaku ye king krus. Uling aku, nanumang pamikasala, ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami, atin keng metung a batas, agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag na, ya ing Anak ning Dios. Ngeni panandam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapipakukuan. Linub yang miyuman king pretoryo at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus, ala yang pekibat. I Pilato, ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka? At atin ku ring upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin, atin kang upaya kanaku. Pauli na mu ning miyabie keka iti bat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato, pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus, dapot ding Judio, kinulyo la, ngara, Nung ipabulus me ing tau ngayan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Uling ninuman mibabansag king sarili na king ari ya, minyabi yang laban kang Cesar. I Pilato, panandam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piyukuman. King tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana waring Gabata. Ngeni aldo na na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua, banda na king 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawen ye ing ari yu! Dapot kilyo ra, Iligpit me! Iligpit me! Ipaku me king krus! Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing kekong ari? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala keng ari, nune mu i Cesar! Kanita na ne binye karela i Jesus, bareng ipapaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne. Pupusanan ne ing krus na, linual ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbaryo, at king amanung Hebreo ngana wari Golgota. Karin de pinaku king krus at kegnan na ring adua pa katau. Mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilato ginawa yang metung a retulo at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, "I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio." Dakal la karing Judio reng mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin, at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio, uli nita, ngara kang Pilato, "E mu susulat ing ari da ring Judio, nune sasabian ning taung ini king ari re kanu ring Judio." Mekibat ya i Pilato, "Ing sinulat ku, sinulat ku." Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imalan na at gewa rang apat a tumpuk, tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus. Dapot itang tunika na ala yang uria, nune une yang inabal manibat babo angga lalam, inya ngarang misabi-sabi, "E taya gigisian, nune pipaningalman taya, ba tang akit nung kaninu ya miabie." Ban matupad itang kasulatan a sasabing, "Pirakerakayan da ing imalan ku, at ing gani ku pipangalman da." Ita pin ing depatan da ring sundalus king lele ning krus, atilu pakatalakad di ima na at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus, ikit ne i ima na at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, "Babai, oyan ing anak mu." At king keyang alagad, ngana, "Oyan ing ima mu." Manibat king oras a ita, inampu ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita, i Jesus, ngening abalu na king ding sablang bage, meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, "Mau ku." Ngeni atin metung a tabung mitmung alak a maslam karin. Sinuso re kaniti ing metung a esponghang inasta king kapirasung dutung a isopo at tinutuk de king asbuk na. Inyang i Jesus, asimsim na itang alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na, dinaun ne ing keyang espiritu. Siklod at migunam king mapilan a penandit. Pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta, at bang ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning ing aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo, inawad na kang Pilato ing pamalbalan do puad ban alako no karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal do puad itang minuna at itang kaduang mipakung kagna na. Dapot inyang miras la kang Jesus at ikit da king mete ne at e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus inulus ne katalindikan king metung a tandus. At kanita mu rin linual ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti, babie yang patutu, at ing patutu na katutuan. At ya, balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la, ban ing kasulatan matupad ya, ni metung karing butul na alang mapakli. At pasibayu, ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo. Agyang makalihim mu, uli ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king idayu na ne ing bangke nang Jesus. At i Pilato, pepaintulut na. Minta ya pin i Jose, at kingwa ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanita minuna, minta ya misan a bengi. Magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang 1 a libra. Kingwa re pin ing katawan nang Jesus at binidbiran de king telang lienso, kambe ning mira at akibar, agpang king piyugalian dang pamangutkut ding Judio. Ngeni ketang lugal a nu ya mipaku king krus ating hardin, at king hardin a ita ating bayung Ing mayap a balita. Mga minamahal kong kaparokya at kapwa bininyagan na nakikilahok sa ating pagdiriwang ng liturhiya ng Biyernes Santo, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Napansin po ba ninyo na sa pamamagitan ng ating mga salita, naipapaliwanag at nako-communicate natin ng maayos ang ating mga ideya. Pwede nating sabihin, upang mas lubos nating maunawaan ang isang bagay, we need to experience our own crossroads in life. We need to experience our own crossroads in life. Crossroads kung saan we need to make a decision and stand on it. Napansin din ba ninyo na sa salitang crossroads, makikita ang salitang cross? Krus. Tignan natin sa ating mga karanasan kapag ka merong tumimo at katulad ng iyong karanasan, pwede kang mangiti kahit na Biyernes Santo at sabihin natin, "That is my experience of a crossroads." Kapag walang gustong magbigay at ang lahat nakikipag-unahan, lahat ng mga sasakyan kanya-kanyang gawa ng daan para makauwi ng mabilis. Tawag natin doon, mikukrus la reng saken king dalan. In short, traffic. Kapag sa tao naman, kapag ka sinabihan ka niya, "Hindi ko mawari kung saan ka nakatingin. Sa dako paroon ba o sa dako parito?" Ang tawag naman doon, mikurus a mata. Cross-eyed. O kaya, kapag ka ang mga salitang sinabi mo nagkatotoo, tawag natin doon, kurusan ka dila. O kaya, kapag naman sa taong nagmamahal, kapag sinabihan kang mikurus la dalan dening adua, ibig sabihin po niyon, pinagtagpo at itinadhana. Malayo po siya sa kaisipang sikat na sikat ngayon na sinasabi nilang pinagtagpo pero hindi tinadhana. At kapag ka namomroblema naman tayo, agad reaksyon natin, mikurus ing gamat king lamesa. Dahil hindi mo alam kung saan ka tutungo. Dahil ang daan nagkukurus, mikurus ing dalan. At sa daan na yon, there's a need for you to decide. And your decision will make or break you as a person. Sabi nga ni Robert Lee Frost, sa kanyang tula, The Road Not Taken, sinulat niya, "Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference." Mga minamahal kong bayan ng Diyos, tayo sa ating pagdiriwang sa oras na ito, we are at the crossroads of our lives. We are remembering how God has crossed our life in order to fulfill His plan of salvation. One, through the example of Mary, and next, through the obedience of His Son, our Lord Jesus Christ. Una, tignan natin ang naging karanasan ng Inang Birhen Maria. Mary has crossed the roads or the crossroads in her life. First, at the moment of Annunciation, Mary received God first in his womb. Nang sumagot siya sa anghel, "Mangyari nawa, maganap nawa ang lahat ng iyong sinabi." And she became his faithful follower up until his body was laid in the tomb. Mary crossed the crossroads in her life as she received Jesus from womb to tomb. Bakit ganon? Ang sagot, God has chosen Mary to play a vital role in the plan of the salvation. When Mary was at the crossroads of her life, that is, making a decision which will make a difference in her life, and that is to be the mother of the Word incarnate. Kaya ganon na lang ang sakit na kanyang naramdaman nang makita niya natin ang karanasan ni Maria nung ihimlay sa kanyang kandungan ang katawan ng kanyang anak na walang buhay. Ulila. Kasi yun ang salitang magpapaliwanag ng kanilang pagkalungkot sa pagkawala ng kanilang mga magulang. Ganyan din kapag ka ang asawa namatayan ng kanyang minamahal na asawa. Tawag natin sa Kapampangan, mebalu. Sa English, widow o widower. Pero ang tanong, paano naman, ano ang tawag kapag ka ang mga magulang, lalo-lalo na ang isang ina, namatayan ng kanyang anak? Anong tawag doon? Meron bang salita na aangkop para maipaliwanag ang sakit na kanyang naramdaman? Di ba? Wala naman. Kasi kulang ang salita para maipaliwanag ang sakit, ang pait ng kanyang karanasan. Dito nagkatotoo ang binanggit ni Simeon tungkol sa kanyang anak. Sabi ni Simeon, "At ika man, mitaglusan ka pusu king lungkut, a kasing taram ning metung a sundang, ban keta milantad la ring lihim a sisimpan da ring dakal king karelang pusu." Yan ang unang paalala sa ating lahat. We have Mary as our example as we cross the crossroads in our lives. Next, God has crossed and Jesus became our mediator to God. Para ibalik ang taong nawalay, lumayo at napalayo dahil sa kasalanan. Naalala ko pa yung tinuro sa amin ng isang katekista nung bata pa ako. Nag-drawing siya, sabi niya ganyan, sa taas, sinulat niya ang salitang God. Sa baba, nag-drawing siya ng parang half moon, sinulat niya man. In between, nag-drawing siya ng arrow up and arrow down. Ibig sabihin daw nun, merong good relationship ang tao at ang Diyos. Ibig sabihin, ang tao laging humihingi ng tulong sa Diyos, hindi niya nakakalimutan ang kanyang pagkakaugnay sa Kanya. And when sin entered, yung arrow up, arrow down, nabura dahil sa kasalanan. Dahil nabura ang arrow up and down, ang meron na lang a great gap between God and man. Papanong naibalik yon? Naibalik yon nung idipa ni Jesus ang kanyang mga kamay sa krus. And Jesus became our mediator with God. Kaya tayong nalugmok sa pagkakasala, pinagkalooban tayo ng kapatawaran para tayo'y bumalik at makabalik sa kanyang piling. Sa kanyang pagkamatay, tayo ay pinagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Di ba tawag natin sa mga kapatid na yumao, meyangu bie, bie misubli. Buhay kasama ang Diyos. Kaya mga minamahal kong bayan ng Diyos, sa ating pagdiriwang ng Biyernes Santo, paalala at pagpapaalala sa atin ng mga crossroads ng ating buhay. Sa pagsasabing crossroads, we are making a big decision. Dala-dala natin ang mga araw at karanasan na ating lubos na pinagnilayan. Ang pagpapakasakit at pagkamatay ni Jesus, na lubos nating dinama, nadama, at pilit na sinasariwa sa ating gunita. Dahil paalala at mabuting balita sa ating lahat. We need to embrace and love our own crossroads in life. Nauna na na nagpaka-Diyos ang Diyos para tayo'y mabuhay sa pamamagitan ng kanyang pagkabayubay sa krus. Sana tayo din. Sana all. And when we say we are crossing the crossroads of our lives, we are truly crossing, making a decision on the crossroads of our lives if we are able and capable of doing three things. Una, have compassion and be compassionate to those in need. Di ba dati, we are used to in going to churches, entering each church. Why? Because there we meet Jesus. Ngayong may COVID, pwede bang baliktad naman? Imbis na tayo ang pumupunta sa simbahan, tayo naman ang lumabas, hanapin at makita si Jesus sa pamamagitan ng mga mukha ng mga taong nangangailangan. Can we see the face of Jesus to those in need? Can we see the face of Jesus to those beggars begging for food outside? Can we share our house to those people who do not have any roof at all? Tandaan, sabi nga ng isang kanta, "Turuan mo aking mga mata mamulat sa katotohanan. Ikaw poon nakikilala sa taong mapagkumbaba." Dahil nakikita natin ang mukha ng Diyos sa taong kasama nating namamalengke. Nakikita natin ang mukha ng Diyos sa mga taong naglalakad sa daan. Nakikita sana natin at makita pa rin ang mukha ng Diyos sa mga pulubi at nangangailangan. At mas maganda, sa pagsunod natin sa batas, makita din natin ang mukha ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga frontliners. Ikalawa, we need to have a heart which is willing to forgive. Jesus died on the cross in order to save us and give us a concrete example of how to forgive. To forgive with all your heart. As you remember those times that God has forgiven all of your sins. Sa mga oras na ito, tila ba sinasabi sa atin ng Diyos, "You know how much I love you. Makikita natin yon sa krus. Ganito kalaki. And lastly, during these times of COVID, yan din naman ang challenge sa ating lahat, to have a good relationship with our neighbor. Ibalik natin yung nakagisnan. Ibalik natin yung masayang nagbabahagi ng kung ano mang meron ka. Di ba, nung panahong una, kapag ka meron kang extra, binibigyan mo yung iyong kapitbahay ng isang pinggan. Akala nila babalik yung pinggan ng walang laman. Pero kadalasan, bumabalik yon. Ang kapalit nun, yung konting meron sila. And from there, everything follows. Kaya sana, mga minamahal kong bayan ng Diyos, yan ang ating baunin. Yan ang ating alalahanin at ilagay sa ating puso. Na as we face our crossroads in life, we are ready. And He says, "You accepted the truth. You confessed your sins. You perfected your spiritual life. And lo, in those moments when you thought you were losing everything, you found everything. When you thought you were going into your grave, you were walking in the newness of life. And from there, we can say, as we strike the chords of your heart, it was not you who died. It was sin. It was not Christ who died. It was death." Tandaan, in our crossroads in life, there we meet God. In our crossroads in life, there we meet God. See His cross and dare to make a difference. Look at His cross and promise to yourself, "As I make a sound and a good decision in this crossroads of my life, as I embark this Holy Week and enter into the mystery of His death, my humble petition and my way of making a difference is to be another Christ, loving all." Amen. Ding masusing panalangin. Para king banal a kapulungan, manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, bang king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu, mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampong pisanmetung na katamu, bang asamban taya king kapayapan ampong karatunan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king banal a Papa, manalangin tamu para king banal a Papa i Francisco. Mananu na sanang Ginung Dios a memili kaya pagkaluban ning mayap a kabulasan, ampong sikanan manibala king banal a kapulungan na. Siklaud ta pu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan me ing banal a Papa a pinili mu para kekami, lalam ning pamamantukan na. Pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galamen ning banal a kapulungan, manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu i Florentino, ding sablang obispo, pari ampong diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampong pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mipnung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang makasadiang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang makasadiang pabinyag. Mananu sanang ing Dios king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait at pagkalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman ming bayu ngeni king banal a kapulungan mu, pasulungan mu ing kasalpantayanan beluan da ding sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag, at gawan mu lang galamen ing pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano, manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios tipunan ampong pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan ding sablang tapat magtulap king katutuan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklut karing pisan metung mu, malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing Judio, manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios ampong Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra, kanita akilala ra i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau, mikabus la layun abalu ra ing katutuan, malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel, mikabus ya ampong miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo, manalangin tamu. Para karing e sasalpantaya kang Kristo, mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu, pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya king Dios, manalangin tamu. Para karing sablang e sasalpantaya king Dios, mananu na sanang apamatalan deng miglalang, ampong mengabus da king kapamilatan ning wagas dang piluplupan ampong pamibiebie. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papaliran mu king ing sablang makapadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus da king ika mimigit ka karela ngan sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa, manalangin tamu. Para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampong bansa, ingatan na la sana ning Dios ding pusu ra ampong kaisipan, ban ding sablang susuyuan da, mibiebie la king tune kapayapan ampong katimawan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kabagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampong balen, ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan at kapanayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king kailangan da ring sablang tau, manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sana ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, ilisya la king sablang panganib ding maglakbe, iti mawa na la ring sablang mayailipus a katuliran, pakamalan na lang kaligtasan ding magingalu, at itabi na king yatu ing kapanganyayan, danup ampong sakit. Siklaud tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nanu pa man kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubunga na ning pamananggap kasaupan keka, king pamangailangan da. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing magkakasakit king panaun ning pandemya, manalangin tamu naman para karing sablang magkakasakit pauli ning kasalukuyan a pandemya, ban ing Dios Ibpa, pagkalaman na lang kabulasan ding masakit, sikanan detang lilingap karela, patabang pusu ring pamilya, at kaligtasan ding mianguna bie, pauli niting pesti. Siklaud tamu. Talakad tamu. Lubus mayupaya at alang anggang mabie Dios, ika mu ing bukud ming patukud king kaynan mi antimong tau. Balikdan mung mipnung lunus at malasakit ing malungkut dang kabilian ding anak mu, at magkakasakit pauli niting pesti. Pakayapan mu la ring masakit, dinan mu lang tetaga ding lilingap karela. Tanggapan mu la king kapayapan mu ring meyang na bie, at kekaba niting panaun ning kalamidad at kapagsubukan, manakit kami ngan sanang kasngawan king mapamakalulu mung lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atyu tana pu ngeni king kaduang dake, ing pamamuge king banal a krus. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Sasamban da ka, Ginu. Amen. Parangalan ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, bulakin da ning yatu. Amen. Miras tana ngeni king taluktuk ning pamigunam, king pamailas ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, atyu ya busal tamu bilang magdusang alipan ning Dios. Mipanganyaya, pituya-tuya ra, tikusan da, pepasakitan at binitin dang pete antimong metung a kriminal king krus. Atyu tamu lalam ning krus, kambe nang Maria, Juan, at ding mapilan mu karing tapat nang talatuki. E tamu pagmalunan ing pangasambut, nune para kekatamung sasalpantaya, iti matibe waga ning pamagwagi nang Kristo laban king kasalanan ampong kamatayan king krus. Iya ing tagumpe. Iti ya naman ing masalang waga ning lugud na ning Dios kekatamu. Ala nang migit pang lugud kesa king idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Inya ngeni, siklaud tamu at king mapilan a penandit ning katahimikan, pugayan taya ngan agnan-agnan ing pipakuan nang Jesus, ing dutung ning krus. Kasalanan ing gewa ku. Pepakanan da ka king ina, pepakanan da kang mana a ibat banua. Dela ra ka king gabun ning sawa-sawang gabun. Dapot dela me ing keka meng abus king metung a krus. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami, ibie mu, o Ginu, kekami ibie mu. Nanu pa wari ing keka sa arapat ku? Pekamasanting kang diling punubas a tenam ku. Dapot deta ning meging bunga mu. Nyang maukuas lam ing pepainum mu kanaku, at indus me pa ining katalindi king ngan ku. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami ibie mu, o Ginu, kekami ibie mu. Katlung dake, ing pamakinabang. Ngeni manalangin tamung mipnung tiwala ampong kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Siklaud ta pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ding mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayat na ku. Utus ning Dios, mamayad yang kasalanan. King kasalang lubus ne mang matenakan. Ing lunas keyang kangginwa at akamtan. Ketang ipatan ning dusa't kamatayan. Inyang miras itang mitundung penandit, anak likuan ne ing trono ning Ibpang David. Ing Birhen Maria kanita na ne mei. Anak ning Dios, king kamatayan pepaisakit. Anak yang minut king metung a lalabangan. Ninung kanu para king keyang kababan. Indu na pagkumayla ne patuturan. Anak a pinanut nang pin a imalan. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa, pigkaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampong pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalusing pamakirake mi kaniting banal a misteryo. Layun parating apatunayan iti king pamibie-bie mi ampong tune ampong tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Idukuy la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipasan nang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie. Pamatulan meng parati ing kapulungan mu at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasignangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kapusan.